Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live studio along puthot kachepapon ilitum Agriculture Department along akehoi lapen akehoipi atum. Alanglitum aphan kachepha alamthe abangke, jasemet ilitum Agriculture Department along kopipisi ilitum akejoi pen scheme kelongji ma lapen jasemet kove aklim ilitum scientific method kosonsi ke-e lapen kepari pen chenglok ilitum kosonsi a-production kepa-ongji ma, kove arong pulote ilitum hithi burva namlok pen elok pen le, ilitum production kelong-oji lapuson kali. Lasi kosonsi ilitum income ahin generate ji ma kove aklim pen mate kove arong pen athe pen kosonsi ilitum angton pen lahai kachiniji aphansi pini department asor atum aphan chophalo, nanglitum ahin pen le intro speak na. Neli men ke Rajdeep Ingti Kathar, non neli Agriculture Department along ADO lo, ADO hisap si klembom, ADO Agriculture Development Officer. Kardom, neli ke Serjili Hansepi, DIO Diphu, non, present ke neli si Dokmoka ADO circle ke lang-ikbom. Tangte ilitum kove aklim, mate kove pen kosonsi ilitum ale chepalongji ma, pen scientific method pen kosonsi ilitum kove pari nangji ma, lapen kopipisi scheme do ma sorkar pen akejoi, lahai aputhak ilitum klardak pen nangpachini ponpo Ingti Kathar sir. Kardom, lasi ilitum Karbi Anglong pulote ilitum kadokave ta chini holo ya ilitum ke kheti keklem avarsai abangke thetan na. Pi apotsi thetan ma ilitum along abangke longle abangke kadore ave. Lasi kheti chiklemji pute plantation crop chiklemji puta ilitum a-scope thetan do. Aka scope kethe along pen chenglok ilitum along alongle ta dolang. Lasi ilitum penang an youth, unemployment youth pen chenglok penang an atum aphan ke ilitum kheti pen ta penang an avarsai ilitum chepado pon un, ake ladak lason thakthak si la kove katiki ta eson lo. Lasi ilitum pini kove katiki aputhak si chethan pon nang. Pu alangli akehai nelitum aphan arju bompo, laso thakthak si nelitum, nanglitum aphan nangpachini pon bompo. Lasi kove pulote ilitum chiniye, ilitum kadokave ta klem hurlo, adon tin hem ta kedo si ke-ongpo. Sitame ilitum scientific keklem pon ke komhek si itum thek ponlo. Pi apotsi itum scientific follow nangkok ma pulote la asapvet alongle along ta ilitum ale abang chepado longchetpo. Suppose 20-30% ale nangkekam ta ilitum aphan ke do ason lo. Ante la kove kepari nangji aron jasemet scientific method nangli ahin pen than pachini. Lasi ilitum non abangke kosonsi kove kapari nang pu abang neli nangthan ponpo, kove pari pulote ilitum market along, bojar along namlok pen teme emethang kapari pon putame mesen, pi apotsi mesen ma, hula dak abangke ilitum arong abang theklong dak loklo, theklong daklo ye. Arong koson ma, athe do-o akove ma, acho koson ma, lalo. Lasi ilitum kove menlo pulote arong mesen akove pen ilitum lik pon ra pari pon nangpo. Kosonsi pari pon nangpo, la akove abangke 40 gram do pon nangpo, ethe the along. Ake laso ateng si itum la seed bed itum le sok chili kapari adim le kethik ason, son seed bed thik pon nangpo. Laso seed bed along abangke lasonsi thik pon nangpo ye, chanunghi, ake sangti, ake longle, la kethom equal proportion, 30, 30, 35, lason percent si 100% papleng nangpo. Mix pon ra itum 15 into 15 centimeter distance along itum pip pon nangpo. Pip pon nangpo. Lason pip ponlo pulote ilitum jite arong vanglo pulote, arong vanglo mane arvo pakni bak dolo, pakthom bak dolo pulote itum ako along kaprek abed along ako trek pon thu nangpo. Trek ponlo pulote hadak abangke ilitum kopine, chiklo jon krepho, chiklo jon ingkoi bak bi nangpo. Hadak la-an mature lo pulote ilitum direct ke-e nangji adim along abang edam phit longpo. Ako ilitum parire, emethang parire pulote ilitum lasi akhelo pensi, suppose nangli Guwahati Kahikuchi pen lo, hadak Kahikuchi pu variety lo, ke Assam Tall pu variety do, ake Nalbari pu, lahai variety abang lote ilitum aphan abang, langsose athe abang nangdopipo, ake akove abang ardi klongklangpo. Tangte pu ani pen le puthot ilitum arju pon nang. Ilitum edhok atum kepu abangke lalo, plain ajo jongsi ilitum parilo. plantation nursery jongsi ilitum selamlo, lapen ako jongsi ilitum ke hills area pulote Dima Hasao, Karbi Anglong, Inglong side. Si Inglong arat atum abangke a production abang kom hek titi. Pulote Inglong arat atum aphan kove kepa-e nangji scientific method labangso aron abang le nangli klardak pen pachini pon ik tha. Kalang, pu nangli pusonsi thoi alongle pen Inglong alongle ke isivet kali. Arlo ahor kedo sitame kaprek kaprek, ba hala ahor kenangji sitame kaprek kaprek. Lasi mo pen la kove ke-eji aron ke isivetlo, sitame achili alamthe abang ikdamlo. Oh, kalang. Ilitum thoi a kove abang asapso athe ardik chet dodo. Pi apot ma ho-or abang thoi along do cherti. Inglong pithe abang ilitum la arve alang pine si adha di ho-or ponlap ti pupu hela inglong along lun-et ti mati di. Lasi ilitum mo pen alangli pu nangli tanglo. Chili eson son ni chili do. De la ilitum along chili badet seta hedi. Lahai chili abangke inglong aphan mepik. Eson ke mo pen la alangli pu ele pho hedi Guwahati he. Kahikuchi pu do pu la airport kedam atovar na hedi. Dak Kahikuchi along isi a variety ajat achili do hedi. Laso chili mesen inglong aphan. Athema laso akove ke ethe the alongsi pinan an ko-an po, gram 40 bak dokok pi. Oh. Lasi laso akove ethe ke parilo pute inglong aphan me-o. La inglong alongle aphan hedi, athe mo non pis te hedi, kiba la thoi ateng si athe ta patheji, thoi ateng si athe ta kardikji. Lasi ejat ke la Kahikuchi pulo, non ejat dolang labangke Nolbari pu. Nolbari ke ilitum sob ta chinilo, hadak akove chili pen la Kahikuchi akove chili abangke ilitum aphan, inglong arat atum aphan mepik, lasi laso chili si kapariji pen ke-eji aphan si bor-idun nangji ilitum. Ahok lo, lasi ilitum ke plain along asok abangke inglong enu, athema dak abangke chubok ta ho, inglong asok si ilitum kenong no. Lason athak si pu ani sitame klardak pen nangpachinilo, ilitum inglong along jongsi kove ke kove aklimlo tema. Labangso plain ajo kove sitame hadak ike idam melo sitame production abangke kom hekpo. Lapen tangka generate abang sitame ilitum production jongsi kom hek pulote tangka ta value ta kom hekpo. Lasi tangte ni la ilitum lahai achili ke konatsi kelong ikpo? La mo pen neli jatni chili pubom ke, ini ke nangtum bojar pithe ke chili ke available. Ajat jat chili. Anta hala achili binong abang ilitum chinidunde. Chinine. Lasi nelitum department ahin pen farm do nelitum lahai along pariri. Lahai chili nelitum akeme keme chili vanpo paripo lasi arong pathelo pute mama la farmer atum ba nangtum keklem isai te kivekji atum di kove cho-e vekji atum aphan nelitum department ahin pensi achili keron ron. Oh. Lasi keron apor abang la barikha nelitum non kove ke pudam-etlo pute June July lo te ke-e botor lo mati di. Kalang, kalang. La ke-e botor aphrang aphrang si nelitum ahin pen achili paripo arong arta dolo pute lasi la sai te ke rat atum aphan nelitum ahin pen kipipi. Oh, lake akejoi iklo ma? Akejoi iklo labangke. Oh. Te nanglitum la farm ke nang nanglo? Pu ilitum dak non Karbi Anglong pulo, Karbi Anglong along isi ke ilitum la Silveta parchot Langmili a-farm dolo. Lapen laso aphrang namchot ke Bokulia pulo, Bokulia along Tarabasa seed farm pu do. La Longni a-farm along ta nelitum ahin pen bor-ibomlo non ko-an ma akiba pabatji aphan hedi, achili pari aphan hedi. Lapen West ahin nathu abangke Longthom do, kechengsi abangke la Kheroni a-farm pulo, lapen Tumpreng seed farm pulo. Lapen non akimi pen ako non pangcheng thu ke Hamren along mata nelitum office along mata hadak mata kiba do greenhouse do, hadak si nelitum achili pari pon-ikbomlo. Lapen rat atum aphan un-an pachetangji aphansi bor-ikbomlo. Lalo lasi birta kemelo, ele jasemet inglong arat atum jongsi kove, athema non ke kipu parlam le pen ini ta nangthanlo, ajat do. Sitame ilitum ke Karbi Anglong, Karbi arat atum abangke kaselep ta do dini. Lalo, ahok pen alam ke chethan dak si me. Khei angmong langdamlo pulote Miya atumsi cultivation ahin abangke pathang bonglo, alanglitum ke han ta, alanglitum ke ave te han ta ave. Pen lason athaksi ilitum ke kove ke lana nang-o-e masi Karbi arat atum abangke kove si aning hangrong pu. Lalo. Lasi pu sir aphan le puthot arju thulo na. Ilitum non lason son 10 bighas aphan pulote ilitum ko-ansi mane ilitum kove pari nangji. Lasi ini scientific ateng pen damlo pulote ilitum aphan recommend ke, spacing recommend ke lason lo, 2.75 meter into 2.75 meter, mane 2.75 meter pen row to row lo, ke ko plane to plane, la arong pen arong ta ilitum 2.75 meter si enai pupu. Lasi laso ateng pulote lake 2.75 meter mane 9 feet lo. 9 feet lo, 9 feet pen 10 feet lo. Lasi 9 feet le ilitum e pulote 2.75 meter le spacing pi pulote ilitum aphan chiri silong ke 176 arong najang pipo. 176 arong najang pipo, lasi 10 bigha mo pen pu chiri kep alongle along abangke ilitum aphan 1760 arong najang pipo. Najang pipo. Oh, lalo, pu ani pen le arju thuna. Ilitum tangte la kove nursery aphan ilitum kopipi aho-or si ilitum pisi me, athema kove aklim ilitum e choklo. Lapen pu bithi arong rong ni padunji. Gulmuris padunpo, ke athe dodo veve di, ningkan si athe avedet ta mangthe. Mo athe doji pu asonsi Karbi atum abangke matha damrong. Sitame ilitum jongsi la-an alongle along ilitum kove paridet aphi ta production avedet pulote, a-value abang avedet pulote ilitum alongle ilitum nahok pu nang sonsi manrong. Tangte ilitum la nursery ahut kopipi si scientific method ilitum klempon me? La mo pen nangli pusonsi ahok ilitum Arleng atum abang eson dolang. Kove abang ketiki joi-o. Amat echok aphi abangke alang longle longle ne, ho longle longle ne abangke pa-an abirta en-e. Mo pathelo pute menlo pute likpo jolpo, bai methang sita cho aphan cholikpo. Laso ateng si ilitum klembom. Anta nangtum nangli methang le chematha pontha. Ningkan kethom phli ke nangtum athe ta longji di, ba ala production sita ong-oji. Anta laso aphi pen ke kombomji nangtum. La kombompo mo last ke akove mata junglut ti. Lasi nangtum laso alamthe abangke main ke lang pen ho-or. Ilitum kove ke lang pen ho-or kipi abangke Arleng along ke nil puta pume pon. Oh, ahok lo. Di? Lasi neli lang, hem jokjak lo. Oh, lang pen ho-or abang dorkar pik kove along. Lasi kecheng ke nangtum ningkan pho throk ke rengni seni he. Athe ta cholongji, cholik ke cholik longji. Anta aphi aphan abang matha nangkok ilitum abang. Pi apot ma alongle along ke nangtum la ephoi edet aphi abangke alongle along ko-an ma production pabat unji ke ho-or pen lang pen choi. Lasi la mo pen apor apor pen ningkreng ahut solo te lang pidun nangpo di. Apor apor pen nanglitum la kekreng lote arong lang lai pen lang pidun thek nangpo, ja nangpo. Lapen ho-or mo pen chethan bom sonsi ho-or abang dorkar pik. Ho-or abangke kechengsi nangtum kejoi nai ke hem along mat. Ilitum adon tin ta chainong bi pine kepangreng le abangsi. Lasi la chainong ahi pen chainong aphi ing pen ho-or keme nai ke kove pen kaprek kavelo. Oh. Nanglitum laso ho-or semarji pute farmyard manure pusi pupu laso ho-or aphan hedi. Laso ho-or bonai pute nangtum la chainong bohali adung tame, ba bari along ma tame nangtum hilik hutpo mati di. Hilik hut. Laso hilik hutdet pen nangtum la chainong ahi di, ba chainong aphi ing. Anke la bap bun pine dodo mati di. La chainong aphi ing adung ra bap bun tame nangtum pangrum-et me. Lahai pangrum-et pen laso hilik along varpo, thokpo mati di. Pini thok alo mati di. Diphlupo pine pen. Oh. Puthot angni ako nangli achainong ahi, achainong aphi ing ba la bun bap pine pangrum thup ako pipo. Laso si nangli pibom pibom pen mo la arnisi plengthuppo mati di. Plengdet aphi lo pute nangtum la atha longle pen pu kiba phrui nangpo. La koson pupo, alongle pen dip phrui mati di. Dipdet lo pute chiklo jon pho ba chiklo jon throk maximum. Laso angbong si alongle tho la thupo, aho-or chemanpo, laso aho-or helo mane kove aphan keme nai. Oh. Anke laso aho-or nanglitum kipi nai hedi. Kiba do. Ningkan kechengsi ningkan ke nangtum belek. Laso dunthu ningkan belek, laso dunthu ningkan belek. Mane pabat ponbom ni. Kechengsi ningkan nanglitum linpho erong pen linpho hisap. De. Oh. Erong pen linpho hisap pilo di, erong rong rong nangli linpho pi-el mati. Laso dunthu ningkan, second year pulo di. Acha, acha. Linkep, aru linpho pabat thu nangli. De, ako third year ahut abang nangli pithu nang lake, linkrepho. Linpho pho pabat ning aningkanvang si nangli hedi, so ho-or hedi. Lapu-an lo pute nangli kove along aphan ke la ho-or keme nai pusi, athe aphan lo ba bemar ajar aphan lo la farmyard manure ke pivek nangji. Lapen adunthu non dolang ilitum chethan than hedi. Nitrogen pupu he. Urea suria la he bostu ke, laso bostu ke laso ho-or along hedi nitrogen ong nai lo. La mo pen ilitum chethan bom farmyard manure hedi. La helo kadorkar nai lo. Lasi nangtum kaprek ho-or namtong un-e ba pitong un-e sita hedi. Laso farmyard manure nangtum methang masi hem along chebonai ra. La kove aphan mo pen nangthan so si ningkan kechengsi ningkan abang linpho erong along aphan, laso dunthu linkep, laso dunthu linkrepho. Laso ateng pensi nangtum la ho-or pi pen alang apor apor pen pidunlo pute kove athe nangtum ningkan kep puno, ningkan ingkoi puno, so ateng si patheverpo. Oh, la la ahok lo. Ilitum abang ke kaselet ta kaselet ajoine pon ni pine, penang an atum chini pusitame klem nangvedet titi. Ta bang bang akhei atum abangke labang klempon si thekponlo. Lapen ke ilitum mo pen ani nangthanlo. Ilitum jongsi inglong labangso akove aklim hala kaprek do, chili kaprek do, lasi laso chili jongsi nangji pute Agriculture Department alanglitum farming along lo di. Lasi akejoi pensi piji, lasi nanglitum humri dam-iknon. Athema non ke apor lo bon. Lalo apor lo. Lasi laso apor ahut nanglitum jongsi Agriculture Department officer atum pen chingki chethan pen, nangtum men chethapdun pen jongsi nangtum akejoi pen long pulote, nanglitum inglong arat atum sitame isi ale thekpon longpo. Pen pu sir aphan karjuponji abangke lalo, ilitum kove arong normally ningkan ingkoi ba ningkan ingkoi ra pho lasonsi dodo bon di, mane production kelong maximum di. Tangte ko-an aningkan apisi ilitum ladak arum along lethot edun nangji, mate aklim edun nangji. Lalo, ini ke ilitum kove suppose pini elo pulote ilitum 40 years, 45 years an ke la athe likpon long. Athe likpon long pi apot ma, ilitum lana paka pulote. Lana paka pulote 40, 45 years an ke ilitum athe chilikpon longji. Sitame lalo, latum kove atum ta lalo, latum ta bang nutrients ta kenangsot, lang ta kenangsot. Mane la arve kave asion ahut abangke at least ilitum lang pipon long pulote, laso life abangke 50 years anta lethurok tahai. 50 years anta lethurok tahai, ake athe ta laso ateng itum ephoi atengsi ilitum aningkanvang kachilikpon longverpo. Lalo, lasi ako mo pen pulo ilitum spacing 2.75, 2.75 spacing pilo pulote ilitum la 20, 25 years aphi lote adak dak ethu me. Pi apot ma laso kove nangkethethu an abangke ilitum hala abang tame sarlo pulote pavirpon bom longpo. Lalo, ake mo pen ako ison lalo ilitum aphan birta keme labangke lalo, ye kove aphan lang pi pulote ilitum, nelitum a-department pen ta isi scheme do, PMKSY pu do. Mane labangke drip irrigation, drip abangke la kove atum aphan mane arong tin along ta paklo dop dop ya the pipe pen di. Laso ya fitting pipo sitame labangke lasonlo, ahemphu atum along water a-source abangke do nangpo. Water source abangke do nangpo. Lasi la suppose 1 hectare. 1 hectare lo tiri throksi ra adha. Laso longle along ke latum gute fitting machine anta longlappo, gute fitting tang-et ajat-et ke ilitum emethang chiklem pute lakh ni ra lakh thom bak khorcha dei. Sitame non ladak pen subsidy apot nanglitum ko-an lo, suri krepho bak si pinangchotpo. Suri krepho ta? Suri krepho bang na fitting pilappo, dak machine dopo, ake labangke nelitum along available do-o. Arnisi nini na fitting abang der chet tahai pi apot ma kaipai atum do-olo apot, seta kelong abangke longvekpo, chok kachokvekpo. Oh, lang ta lam pin ake joy jo. Ilitum jongjong pen labangso machine jongsi kove drip irrigation, irrigation la, drip irrigation. Oh, drip irrigation labangso a-scheme pen jongsi ilitum hithi burwa namdamlo, te mena jongjong pen klemlo pute, lakh kethom, lakh phli ta damjui tahai. Same sorkar pen la-an subsidy lo, nangli suri krepho jongsi nangli invest, draft katilo pulote nangli fitting pidet, use loklo. Use loklo. Lasi nangtum pader de no? Water source dopo te di. Oh, lang source ma emethang do nangpo he. Jongsi nangli tube well do mate, ring jongsi ring well lapen motor. Fishery source do. Oh, fishery. Kali motor ta dak nelitum pensi pidet. Oh, motor ta piji? Motor ta do. Lang ta motor ta kejoi. Jongsi nangli hem. Fitting pilappo. Nangli hem jongsi ring well do, mane tube well do, mate pukhuri sitame chok do pulote lam pin jo, lasi nanglitum pen penang an information kelonglo. Same isi alam nangliphan nangkarju abang sa. Ilitum edok atum pupo, mane Dongka havar abangke akove athe production abang mechet. Pu lapu pen langdamlo pute, Diphu rongsopi pen langdamlo pute. Kopi apotlo laso difference ke? Dongka mane la Baithalangso abangke kove a-production ongchet pu. Sitame main region ke lapo, ye mane hadak ke langroi do, ke ningkan isi along ke flood vangvang. Flood vangvang lang thethe. Laso ho-or van-o. Longle ho-or he. Pi apot ma non ilitum putame lapu tame suppose ilitum kove e pulote ilitum abangke longle sangti abangke hingno dak tahai po. Sitame longle inghan ta kove aphan abangke suitable be. Sitame laso pen abehere ke ilitum along ta kove keme. Lasi non la Baithalangso ason la water table ta hadak abangke lochetlo. Mane lang ta tebokchetlo. Number one, lasi lang pipedet pen ta kove atum abangke lang ilitum along ke-e akove pen ke halatum abang alang longchetlo. Kove arong atum abang he, lang longchetlo. Ake number two abang aho-or ta non mo pen nangli kipu ason ilitum abangke e loklo. eloklo mo athe chelikloklo. Ye lasonsi ke-ong. Lasi hadak abangke yo Baithalangso atum abangke abhak atum abangke ho-or pi tahai pu seta kepipe atum tame la ningkan isi hala, so lang kethe ahut abangke penang an aho-or pidet titi. Penang an aho-or pidet titi. Lasi ilitum along ta Baithalangso ason akove palongji, akove pardigi, halaso ateng pen ilitum along ta mepo, seta mo pen ilitum puson, ilitum abang scientific a-process abang adopt nangkokpo. Ke-e pen chenglok, ha, mo pen pu lang kepi pen chenglok, lang kepi ilitum along a-source do pulote ilitum ke drip irrigation pensi arong tin connect lappo, drip irrigation pimepo, ake mo pen puson, ilitum FYM pu ta pulo, farmyard manure pu ta pulo, lasi ningkan isi do pu ta laso akove aphan abang 5 kg pinangpo, ningkan hini pulote 50 pinangpo, ningkan kethom pulote lalo 15 kg ba pinangpo, ke laso atengsi 15 kg asonsi padam bom nangpo. Ake lason thakthaksi ilitum alongle along la nitrogen lo, potash lo, potassium pupu hedi, la tinta abangke kove aphan ta kenangsot mati. Laso deficiency dodo, lasi laso deficiency do pulote ilitum soil test kori ra hala ta scientific a-process ateng ilitum pipon nangpo. Ake lasi non ilitum dak kove ke-e pu tame ilitum ta Baithalangso atum song ko-an ma kelong ilitum ta longponpo. Longponpo, lasi lala. Ante ani aphan arjupon nangtum ma lalo. Ilitum la kove jongsi longle jongsi do pulote, rong asor along longle do pulote, sorkar pen kopine scheme do ma, lason farming, kove farming aphan? Neli ke, nelitum ahin pen abangke son scheme ke dengde he, je kove aphan det farming aphan pu abangke he. Anta la kove alogot, mane nangtum, mane nelitum la horticulture crops abang mute do. Horticultural crops non son la lothe pulo, phinu pulo he. Di, lothe phini ba la thesere arong non son lisu, tharve, lahai nelitum ahin pen, mane department pen isi scheme do, HMNEH pu hedi. Lahai abangke nelitum la un-an ke monit atum amethang alongle khali do pute, lahai arong abang nelitum ahin pensi pipi. Lapen kove mo pen nangli pusonsi nelitum ahin abang, inut a-farmer pen sob aphan pachetang-et nangkok mati di, isi hisap pensi pichotji. Mute la kove adak adak ke-e aphan mute la thesere arong abangke nelitum ahin pen non la June July angbong lo pute jangphong punoi, hala Supreme lo, Menduram lo. Hybrid lo. Di, hybrid lo, halahai ke ajat kemengse lo. Lapen mo pen ilitum along non famous lo nangtum ta arjulong dragon fruit pu he. Dragon fruit abang mute penang an non nelitum chuning chuning si pen pibomlo monit atum ha. Akejoi. Akejoi angse lo, chili ke nelitum department pen ke un-an ke farmer atum aphan ke akejoi si pilo. Baki abang mute alanglitum pai achingkai, kachesapha pini abang chepaduk chet nangpo he. Mute chili abang nelitum ahin abang kejoi lapen bemar pini do pusi nelitum langbompo, rapdunbompo, son lo. Lasi kove abang chetang un-e si nelitum ahin pen la thesere arong pini ke apor pen nangle linglo te nelitum ahin pen longbompo. Ante la non son dragon nursery jongsi rat atum aning hang pen klemlo pulote, kopine a-region pen jongsi nangthupilap ba lason pulote kopine do ma lason, mane kosonlo pupo, insurance pini a-policy do ma? Ini ke nelitum Fasal Bima pu scheme do he. Anta Fasal Bima scheme non at present abangke sok pini longchot la. De, muthe la, mustard. Mustard, alu, di phuru ethe, ba nok, ba sok lahai alongsi dochot la, hanjang pini along dochot la hedi, la Fasal Bima scheme abangke he. Nangtum la chuning son son, sok kirot apor le arve thedut he, kolia along hedi. Lahai ke insurance si cover-etlo. Jodi hala asai tiki vek abang jodi la sok kerot re aphrang insurance keklem tang do pute hedi, la ko-an ma alangli sok keheno an hedi insurance asor si claim mundetlo. Lasi sok nathu abang kedo lapen non hanjang dolo, phurui the, lapen nok lahai dolo. Anta la thesere aphan abang non mat ke avelang he. Nelitum ahin pen la proposal pine abang suli bomlo he. Anta nangtum jodi pine pina pute bemar ajar lagilo pute nelitum aphan nangchibirta lo pute nelitum nangrapdunpo. Dawai pine seta nelitum department pensi pipilo hedi. Pima kesung kesung si la ke, bemar pima kalagi lahai abang lang pensi nelitum abang dawai pidun thupo ako. Oh, lalo. La-an akejoi jo sorkar pen ilitum si lahai scheme chinidun abang ave, Karbi Anglong arat pen an arat atum ke ilitum chinidun abang ave si ke-ong ilitum jo lason insurance anta do, lasi sok along ta do, lapen chelong chainong along anta. Labang dopo veterinary atum ahin lapen veterinary ta do. Pulote agriculture department along ta ko-an PPC scheme si do ba klardak pen ani sitame pachinilo. Tangte sir lap nangliphan nangchinipon nangtum abang lalo. Department asor kove nam nam. Kove. Penang an atum neliphan nang-arjuju, te department asor dhon dhorok sok sitame non ke Department si nam, department si nam pulote, kove sitame itum department pen. Sok abangke kalanglo, sok abangke MSP rate pen department abangsi per quintal 2183. Non pini ningkan an abang 2183 lo hedi, la-an per quintal. Per quintal. Per quintal la-an pen pibompo, seta kove abangke avelang, kove abangke lason scheme ke avelang, nelitum department abangke nampon abangke lake just kopine arong kapari aphan abangsi namponchot. Sitame ilitum theklonglo, non ilitum ta neli pen chenglok, kadokave ta sonpo ye, neli ta bihek pen thekdunbom longle, kove abangke pini arni anta a market abang kadure ave. Abangsi a market kadure ave. Lasi halaso ahut neli ningkan kep aphrang theklonglo, elinsi 5-6 toka. La kecham 5-6 toka seta non pini arni anke neli methang kachirolonglo. Ye pining anke 45, 46 si elin an akecham putame elin an longlo, lasi erong along akekrom itum lana paka pote 15 to 20 kg anta dokok kiti, lasi erong along ke 600, 700, 800 anke ilitum longponpo. Ako market abangke kove abangke mat, non kevangji apor ta ilitum kamatha thai ke ave ma pusi neli mathapon. Mane nangnedetji ma pu abangke ha. Ahok lo, athema ilitum non neli tame kove cho, kove ke ning dok-o, phi phu atum pen nambang kove chimaipo, hidi ritdunpo, kove chimaipo, neli ta chodun de, kove chodun de, kove chomi ai. Sitame idik abangke nangnedet nangji, kove ke anchodet pen e-om phin bat ba aluhi ma aluhi abang pote phindun lasonsi bi nangji. Sitame kove ke nangli hithi burwa nangli namdamlo pulote sia kep pen phlak, phlak, phlak. Phlakni. Phlakni lata chet chet baji ho. Ipum alongsi alanglitum phokep ke kelonglo di. Lalo. Lasi nangli munthi ta ipum alongsi phokep pulote lake non ke apor evang bomsi anam ta bat bomlo lapen ilitum pu parlam li kove pensi, kove nursery pensi non ke penang an Karbi arat atum ke kachingthur lapuson theklonglo, Dongka ke pu parlam li Dongka ningkan Baithalangso. Baithalangso ke nangli ningkan isi alongsi lakh kep lakh ingkoi kelonglo. Lakh phlikep phokep kelong. Lakh dodo. Phokep. La kove pen loksi. Paya, lakh phokep nanglitum munthi dam itha. Lasi nanglitum jongsi longle lapuson kedo pulote nanglitum un-an ke la scientific method sir atum ma'am atum nangthan lo ateng. Nanglitum klempon nangpo. Ilitum penang an alam chingki chethanlo. Pini dothulang ma kove puta. Ilitum jasemet supari alam mang chethan thelang. Supari kosonsi ilitum klem nangji? Mate ilitum supari kopi pusi ilitum? Supari? Supari abangke lalo. Kove abangke ilitum akecham ta jordet titilo. Sitame non ilitum mo pen pu alele langdamlo pulote suppose neli just example endamlo. De erong along lin krepho nangdopidetlo. Lin krepho pulote mo pen neli kipu ason 45 si elin ilitum aphan nangpilo pulote, 45 si elin nangpilo pulote ilitum suppose 450, 4, 5, 6, ya 700 longdamlo, erong along. Sitame mo pen pulo supari si ilitum laso kove abang supari si pangchongdetlo pulote suppose supari ke ilitum 1 is to 4. Suppose 1 is to 4 pulote lin krepho pulote ilitum along 6 kg, 6 kg longpo. 6 kg asupari olaipo. Lasi 6 kg asupari bak olailo pulote 1 is to 4 so, koan po? 1 is to 4, 4, 4, kali, 2.5. 4 kg lo po. Lin phli lo. Lin phli olaipo. Lasi lin phli asupari, itum supari le jor pulote langoi, elin si pharo throk. Labangke ako ilitum aphan nangbatjatpo. Ake lata isi lo. Penang an ilitum abang ale dothukokpo. Ako isi abang lasonlo ye non ilitum kove akecham hai jorjat putame lahai akove ke maximum ke sob Rupuhi si damdam. Rupuhi abangke North East along abangke kove market kethenei lo. Nah, adim lo di. Rupuhi ke. Lasi halatum abang ilitum abang akecham ponpo, ake halatum abangke laso kove plak dak dakpo, uppo. Uppo. Uppo, ake hala updet si, hala arlo apot juntu acho abang hekpo, hala abang si latum abangke ako hongpo, thaithupo. Naine along long tame. Sitame hala lo pulote ilitum abang ako dak eson ako ale kedothu abang lalo yo, mo pen puson 15 kg akove along ilitum abang suppose hala supari abangke 4 kg olaipo. Sitame 15 kg along abangke ilitum 700 si suppose longchotlo pini arni anke. Sitame mo pen puson la up-etlo pulote halaso product abangke suppose mo pen pu la erong along 4 kg olailo, hala up-et a-product abangke lata ador 700, 800 lo per kg. Per kg 700, 800 lo, si erong along ta ilitum 2000 son longlokpo. Lason. Lalo, lasi Kove pen ko-an non ilitum aphan ale di, sir atum ma'am atum nangpachinidunlo. Scientific aron atang sitame ilitum aphan penang nangpachinidunlo. Tangte ilitum la diagram. Pisi nangli diagram pen paklangji ma, lale ilitum puthot lang ponlo nang. Tangte ilitum la klardak pen rat aphan pachini thekji aphan scientific method diagram pen kosonsi ilitum aphan paklang unji ma labangso aputhak sir le. Lasi nelitum kosonsi ilitum kove chitiki nangji ma, nanglitum ta kachinisi ke-ong pusitame kachini atum ta do-ipo, nelitum diagram pen tame nangpaklang pon thupo. Ya, suppose aphrangsi ilitum emethangsi akove achili chaparidatpo pulote ilitum suppose la kove arong lo. Ilitum achili abang lasonsi endampo ya, akove abang ke 7, 8 years ke sar nangpo. La sar ong ni ong lo, arta la-an ke do nangpo. Ake akove abang lasonsi select nangpo ya, laso akove arong along abang ke athe do-o, acho me-o. Athe do-o, acho me-o, akove along pensi ilitum la achili abang, apum abang, akove apum abang enpon nangpo. Lasi la enpondetlo pulote ilitum abang kopilo keklem nangji abang ke, ilitum abang la ke-e adim abang thek nangpo, kapari adim abang. Kapari adim abang thekpon nangpo, lasi kapari adim abang ke suppose, la kapari adim lo. Suppose ladak abang ke ilitum sand, sangti, lapen compost, lapen soil. La Karbi, kethom. Karbi alam. Lasi la abang ke sangti lo, sangti abang suppose 33%, compost along abang ke ilitum vermicompost ta haipo, chainong hi ta haipo. La isi bhag, ake la longle abang, isi bhag, la bhag thom mix nangpo. Mix three iksi lason abet bonai nangpo. Ake la bonaidet te suppose non abang kapari lo. Laso aklim abang ilitum suppose dak paripon nangpo 15 centimeter. Hala scale akithi isi lapu pu, laso distance along, so distance along paripon nangpo, labang limethang ke-e aphan de. Paripon nangpo, lasi laso kove abang suppose arong vanglo, arvo la-an dolo, hini kethom bak. La-an dolo puta ako belek abet along ilitum transfer pon nangpo. Suppose laso kove abang ko ladak e pon thu nangpo. Ladak e la ilitum ko-an lo, chiklo jon 15 ya ningkan 2 an hadak bi nangpo. Suppose halaso ke akove arong pirang an thedetpo. Don bak ke dokokpo mati. Halaso si ilitum main field, hala ke suppose itum ilitum ap ke-e vekji adim lo. Adim lo. Ke-e vekji adim along abang e pon nangpo. Dak. E pon nangpo, ake lason e ponlo pulote ilitum abang kopilo la akove abang ekdom arong abang nangthepik longpo. Ake a-life ta ding-opo. Akove a-life ta ding-opo. Lason lo. Ake suppose ilitum abang market pensi kove aklim vanronglo. Bojar pensi kove aklim si vanronglo pu tame ilitum mo pen pusong la-an sali chepadui pute. Laso kove aklim abang ke mo pen son elong bak e paphrang si me. Ningkan 1 abang pining edetlo. Edetlo mane labang ke mo pen seedbed along son edetlo, hala polythene pen ni mati. Edetlo. La edet aphi pute puthot aningkan si itum hala dak main field along. Bang field along bang e nangpo main field along bang. Lasi ilitum non main field along bang damthu nang. Suppose lake ilitum chiri isi alongle lo. Chiri isi alongle lo. Chiri isi lo pulote ilitum scientific ateng pulote ilitum rong 176 arong jangpo. 176 arong jangpo. Lasi laso 176 arong abang ke ilitum suppose A lo. Suppose ilitum lapu A lo, lasi laso distance abang ke 9 feet nangpo. Row to row pu pulo. 9 feet mane 2.75 meter. 9 feet ake lapu plant to plant ta lata 9 feet, 9 feet, 9 feet si itum Karbi Anglong aphan ke recommend lo. 9 feet. Ake ilitum lason a-line si epon nangpo. A-line epon lote ilitum aphan ale kopilo, ilitum along kasapha ta joikepo. Arong ta jangchetpo. Ake mo pen pu yo, mo pen irrigation pi, lang pi, arong tin along lang pi puta, ilitum aphan joipo, joi-opo. Mane kasapha ta joichetpo, ilitum mo pen, ako nelitum along department along ta la kove ajo kasapha aphan a-machine do, company ta machine, steel company. Steel company, power weeder pusi pupo. Eneke market along nam lote 1,05,000 la. Setame nelitum along subsidy mati, 8,000 draft kati lote, laso machine longpo, ako company a-machine. Labang ke kove adak kasapha-i aphan le he. Bap kasapha-i aphan lo ke ilitum yo. Kasapha ta joichetpo. Ake lasi la main plot along ilitum edam pulote kosonlo ilitum ahilik abang thuk nangpo labang ke, scale isi isi, ingrup isi, ingrup isi paharduk nangpo, ingrup isi awar abang son bi nangpo. Ake ladak abang ke ilitum ningkan isi aphrang pen thek pute mo pen puson compost. Compost pute la bap kethu, chainong hi kethu, kethu ajat tame ilitum dak jokrup ta choklo. Jokrup ta choklo mo pen ilitum puson, ilitum ta Boithalangso, ta hala puson, a-production chapalongji pute, chapalongji pute, lasi lason thik pon nangpo. Lasi puthot abang ke ako ilitum kopine thu nang, suppose labang ke ilitum lasi labang ke ilitum kove lo. Sami non ilitum kove keklem along abang ke, suppose kove ke ningkan pho ilitum inghong nangkok tahai. Sami laso isi ke ilitum ale chapadobom pote kove adak dak ke ilitum ason ason akheti klem pon me. Thermit klem me ilitum. Hanso ta klem me. Ilitum phinu ta klem pon me. Parong jangphong ta klem pon me. Ako la puthot ningkan isi hini ke phinu le klem pon pulote hedi, ilitum la kove aphan ta abin long ponpo. Kithi ta kongchetpo kove ta hedi. Mane lang pipe putame kithi abang, kove aklim abang nangkithipi, kove arong abang nangkithipi abang ta komchetpo. Lasi ilitum la adak along, suppose dak phinu pote dak isi lason ako isi pagep ra lason phinu pime son arong adak tame ilitum phinu ta ipon melo. Phinu ta ipon melo, si ako phinu abang ningkan hini plenglo, kove arong ta ningkan hini elo pote ilitum abang phinu abang pavir nangpo. Mane pavir lap le pota combination dokokpo. Ake hula dak abang ke ilitum anaros ipon melo. Dak adak. Lasi mo pen chiri isi alongle along abang ke ilitum kove abang ke 176 arong janglo. Sitame ako dak ilitum scientific way pen anaros ipon pote, anaros abang ke chiri isi along itum 700 arong ipon me. 700 arong ekdom pura ipon melo. Ake lason thakthak si ilitum abang hula dak pen ta penang an production chapalong longpo. Lalo. Ake suppose, like kove arong lo, ilitum kadokave ta ining hang. Lasi kove arong along abang ke ilitum adak abang ke anaros ipon detlo. Anaros pen ta suppose kove ke 176 arong dolo chiri isi along, hadak pen ta ilitum ale long ponpo. Mo pen anaros pen ta ilitum ale long ponpo, ya thermit le eta ale long ponpo, ilitum chior pon longpo, hanso tame sonlo chior pon longpo, pining hanso ta ador dopik ah. Lasi ako ilitum hadak ilitum thek pon long, ye penang an atum abang ke la kove arong along ilitum bikron tame, gormoris tame ipon, sitame ilitum abang kopilo keklem klem ke, suppose la gormoris elo, pu ilitum pajir nang titi. Sitame ilitum kopilo keklem nang ke, suppose laso gormoris tame bikron tame, suppose lalo, 6 feet bak lo pote ilitum aluminium tar pen rakhet nangpo. Mane aluminium tar ke mamor chochelo mati. Kopi pusi rakhet nangpo, 6 feet lo pote ake laso abikron tame gormoris tame athak an damdelo, athe aphan panhok damdelo. Panhok damdelo. Ake laso abikron abang ke lapusi naklo lapo, naklo lapo daksi arvo itum kilik ta joike po bikron ta, bikron gormoris tame. Ekdom arvo ta arvo pu lake bikron ta hedi. Lason Sitame aluminium vek nangpo. Mane ajat pen achok he. Sitame tar hai pen raklo pote nangli rusi hai pen raklo te arve hai ropo ningkan isi hini ke naklo phunpo mati. Laso arong abang hula dakpetpo, dakpetpo naklo phun. Sitame aluminium abang ke mamor choche apot dakdelo yo. Dakdelo, mane lake ningkan kep ningkan ingkoi ta ilitum thangthelo. Akemu pen ilitum Bikron hai kachi-or jorponji puta keve, keve ta joike. Keve ta joipikpo, ake ako kangtipon arvu ta, arvu ta thepi chetpo, arvu ta dopi-opo. Akemu pen gormori ason ta athe na dopi-opo. Mane ilitum athak arlu kangnelo. Kodak athak abangke ilitum kove abangsi lik chotpo. Lasi suppose la kove arong lo ilitum mo pen pulo, har hai, suppose ilitum along lele fertile o soil test kakuri pen le ilitum har hai pijok plot pulote labangke keme onglo he. Seme ilitum piponji pulote hotel har abangke March, April, kate September, October si pine. March, April, September, October. Pipon ma ilitum along ke inglong hai si ke-ong mati. Mane la arve kejang apor le pirong pulote lang achok phiphak. Hu, mo pen puson inglong alongle along ke pipo si ilitum kove hai mimi delo mane aho or ta nachok phak kitilo mati. Nachok phak kitilo lalo lasi mo pen lason lo pulote ilitum kopine nangpo March, April arve nakluk li aphrang si ilitum pinangpo ake mo arve kedo ahut abangke lake vas un-elo mane laso kove arong along dothotpo. Ake ako September, October pulote halaso ahut abangke arve kethep thupo, arve kompo mati. Hala ar-e pensi laso ahar abangke mo tep-ipo. Lalo. Lalo, suppose ako labangke ilitum kove arong lo pulote ilitum kosonsi har pipon nangji ma. Hodai ta la kove arong pen 15, 20 centimeter ya ingrup isi pahelo ponsi dak takpon nangji. Dak takponsi ilitum pinangji pipon ma, hala kove arong atum ta, kove arong no, hala angkur angjok atumsi nutrients abang ingsebi. Mane yo mo pen lang hai putame, hala angkur ta kejut lom he. Angkur kejut lom la angkur angjok atum so lasi hadak ke avedet po mati. Laso distance alongsi dorongpo, hadak si mo pen ilitum by chance har pipon putame, halatum akove abang longchetpo. Akove abang longchetpo. Ahar abang ingsip unchetpo. Lason lo. Lason lo ke puthot ke ni phoi. Ni pathan bang thuna. La bemar ajar alam sok so than phru phru po. La clean me bola. La clean thate. Clean. Belang bom si. Tangte. To, to. De. Neli abang non hala ilitum kove abangke bemar ajar ajak do hedi, laso alamthe si the the ni angthan ponji hedi. Kechengsi ke kove along isi bemar do de, bemar pila ingki ingke ra kecho lo bemar ajar hedi, phula tamul pupu. Phula tamul. Tamne, phula mane kekang mati di. Kekang. Parok pensi alamthe dokoklo hedi, abemar amen ke hedi. Mane la akove abang hedi, athe the toppo, arlo acho abang thuang ti he. Acho le ingtang seta ilitum phlakdaklo pute, akove memedet ti mati di. Labang ke hedi, mainly hedi, lang apot. Lang apot pen pidundelo pute hedi, ba la lang arve do-e jaje pute hedi, so akove ke hedi, lang nangli la phula tamul ke longvekpo. Lang ke mainly ke nangli ko-an ma irrigation facility upolo. Irrigation lo labang ke. Lang lo. Lang abang. Lang abang mainly lo labang. Irrigation si main laso bemar pame-i aphan lo. Lang abang nanglitum la ningkreng ahut, ba la kekreng ahut abang pidunvek nang. La pidun theklo pute nangtum la kove along laso phula tamul pu abang ke theklonglelo. Ake akove ta athe ong-chet. Akove ta la athe ta ong-chet mo pen lang pilo ta athe ong-chet puson mati di. Dui number abang ke kiba dolang, nut splitting pupu hedi. Kachinghang. Kachinghang. Athe kachinghang. De. La ke hedi, athe kachinghang. Mane la apum pinang an the upong ke la chinghang set ti hedi. Anke halason kove ta jorlongle mati tu. Jorlongle nang. Ador ta avedet ti mati. Lasi laso nut splitting ke mainly isi ahor do borax pu. Laso borax le nanglitum pilo pute hedi. Lake la nangli la non laso abemar aphan chot pupe. Overall seta neli isi mane, example nangpipo he, neli methang aphrang waste si keklem mati di. Alangtum kalilo der ta chethanlo pute hedi. Parok inut do. Nelitum ephoi training pilo je, kove along borax pilo ale pipi ma di. Bemar ajar ke kompo, alogot mane production ongpik pule hedi. Alangli nanglitum bisas ma bisas ma kechengsi ningkan kelongle. Laso dunthu ningkan ta longle. Third year ahut laso borax pidet pen he. Alangli laso aphrang 1 lakh 2 lakh kelong adim si alangli 7 lakh kelong. Oh, paya. Nangli isi example lo lake. Mane borax ke micronutrients lo, seta kove pen narikol aphan abang ke dorkar pik. Lake dorkar nailo, laso mane ajoine si, ladak abang ke mo pen puson hedi, athe kachinghang ta kompo. Athe kachingjui ta kompo, akala anphar kachingjui ta kompo. Athe nang pichatpo mati. Market along. Long, long. Long, long, long. Ako laso PO ta nang erong long, hedi 5 grams ba kachok. La alangli nangpaklang mati la, akungkung nangtum a-drain ahut pu mati di. La kove tengri lo mati di. Laso tengri along nangtum la ho-or pi ahut si di. Laso atengri along he. Laso si dak si borax pidundet nangpo nangtum. Anke lake kipining erong pen 25 gram an tame. De. Aso along bang 5 gram. De, la arong pi aphan si pulo he. Anke arongso pute nangtum 5 gram an tame. De. Kom ko kipining. Kipining. Oh, ador ta so. Narikol pen, la kove along bang la hini bang dorkar. Muthe la bang neli methang experience pensi nangpulo. Ningkan hini ningkan kethom alangli ale theklongle mene he. Anta lakh ni lakh thom ding judi lakh throksi pute nangtum methang le munthi thak ko-an ma kelong. Lasi alangli ke laso bemar ajar aphansi kipilo kechengko ke anta aphi ke production longlo mati. Alangli ke lasi laso ateng pensi kipining. Muthe la borax kipining alamthe do kechengsi kipino kove arta ke komnai sita nangtum edet pen ningkan thom aphi ansi pime. Kechengsi ningkan pino ba laso dunthu ningkan ta pino. Pimelo. Mane ningkan thom an plengvek ni. De, lalo. Anke non last dolang isi ho. Pencil tip pu. Pencil ke ilitum chinilo sop ta di. Pencil mane la ketok pencil he. Lason ajar bemar do, labang ke di. Akove rong pu dopo ingchim jong ti he. Pencil son nangchip. Pencil son ta ingchim jong ti he. Ang o pung jinso mi ti. Ingchim jong ti do mati di. Laso pencil tip he di. La thu ke he di mane arong ale avelo mati ilitum ni langding cholo mati la pencil tip. Pipen avelo mati. Lasi la mo pen chethan bom he di. Laso pencil tip abemar palongle aphan pute kechengsi ke irrigation lo nangtum. Langlo. Dui nombor ke borax pilo mati. Tin nombor ke ho-or. De, nitrogen lake ho-or aphan lo lake main ke nitrogen aphan lo lake nitrogen deficiency pusi he di bisi ke kiba ba lo bostu. Lasi la ho-or pivek ni. Mo pen neli le nangthan farmyard manure pu he. Chainong hi, chainong phi ing pen ho-or bonai pu alam he di alangli dam paklang lo mati di. Lahai lo ke dorkar nai lasi kove along ilitum matha krang tisi mo pen lake theklongpiklo. Abemar longdet aphi thang vi thekthe. Vi, vi, vi. Arong chor pen avelo. Lasi lake longle aphrang si mo pen ilitum chethan bom lahai ba klem un nangjo. Apor pen lang pidun, apor pen ho-or pidun ning. Pan lo pute, laso bostu ke nanglitum bosai unpo arong aphan. Labang ke ilitum bemar lo di. Next bang mane ingki ingket kecho pine dolang mati di. Kechengsi ke bud rot pu pu he. Bud rot. Ta mane hala angjok le thikrang ti he. La angjok lo mati di ho. Kove angjok dolo mati. Do. Arvo pan se se di la angjok si he. Thi thulut ti he. Angjok la nangketet mi along thulut ti mati di. Laso bemar he di theklongpiklo. Anta kove along ke ilitum dawai pi ono. Pi pulo ma dawai pilo pute hala kove aphansi kibat ingsipdet ti mati di. Lasi lahai bemar ajar non son la bud rot isi bemar lo. Non isi dolang Ganoderma pu. Laso Ganoderma abang ke la aling longle he. Thuang thuang pu lason le, hala kimu son le vangtan vangtan dodo mati. Chongprok eng pu la kimu son le vangtan vangtan theklongji. Nangtum la kove tiki vek tum chinipo. Theklong. La vangphrokpo, am gabe la kimu son paplangtan paplangtan dodo mati. Lake Ganoderma pulo laso bemar aphan ke he. Lasi la bud rot punoi, ba la Ganoderma punoi he di. Nanglitum bojar along isi mixture longlong. Ho-or lo he la dawai he di. Bordeaux mixture pu. Bordeaux mixture. Di, laso adorop ke di nangtum bojar along pu mata longlo he. Bordeaux mixture pule hangnam se. Ba nangtum methang le bonai pu seta, bonai me he. La kabonai pute. Saini pen? Saini pen copper sulfate pu do. Copper sulfate ke bojar along hangnam te chinipo nangtum scientifically ajak tum kachini do mene he di. Anta chini atum hangke nangtum copper sulfate pu seta nang kibadet pu he di. Lapen quick lime. Anta la kecho saini kali de labang ke ho. Monit atum saini pute kecho saini tin kok ti he. Labang kali labang ke ho-or asaini bang. La hini mix nang. La hini he di la 100 gram di. Lapen la 100 gram. Anke kapangvui ning la adha liter balting along de. 500 ml lang along de. La hini kapangvui ning si di anta di mem mem bo thokphak nangne. Paklo ji ning angsong ni. Pu hini ta paklo rapet nangpo. Paklo rapet nangpo hini he. Athak si chapa mix ni. Lapu ta 100 gram lo mati, pu ta 100 gram lo mati, pu thok pi, thok rapet ning lo direct hangmu he. Balting along direct thokphit pu mati di. La nangli ek bhag semar lo mati. La first part lo mati ho di. Non sonthot si ako second part. Di, la sonthot lo, laso ateng lo. La nangli 500 ml bonailo. Dak ta 500 ml bonailo mati di. Anke 500, 500 pute 1 liter lo mati di. La 1 liter apot nanglitum non la 1 liter suppose abalting lo di. Hamo pen pubom he. Lapu pen 500 ml. Pu pen 500 ml athak pen. Dei. Athak pen. Dung ra pu pu ha di. Athak pen pangni. Pada si pachetong nai. Athak pen. La 500 ml. System do. System do. Okay, kam pipo. Anke la 500 ml, la 500 ml pu dung thurapet si dak la 1 liter si manpo mati di. Lapu-an si laso adorop nangtum la kove akungkung aplo jatlo pute hedi, pa-an lo pute hala mo pen chethan bom bemar ajar pini hedi. Kompo ajar abepo. Bemar ta kompo. Kompo. Lake anke laso mixture ke nangtum jodi bonai un-e pute bojar along mata longji. So mixture ke mo pen nangthan bom Bordeaux mixture pubom hedi. Bordeaux mixture. Laso ateng pen nangtum nangmethang bonai pute mo pen hala sonni, copper sulfate pen quicklime pulo. Kalite lapu male direct bojar nangtum kebadam pusta hedi long amphi. Lasi nangtum kolobang ma kejoi keling lo labang ke. Lasi bemar ajar pini seta ilitum chere chetning ba apor pen seta ho-or lang pidun pensi kove aphan bosai dun bom ning. Lapu-an lo pute ilitum ahin pen ko-an ma production pabat ne, amethang amethang bang kove atum masa production nangbat dun bompo. Itum abang ke apoisa nangbat bom. Apoisa ta bat bompo ke.